morning, everyone. Today is Saturday, Easter Saturday. A beautiful day here in Madrid and all over Spain. Almost 27 degrees at lunchtime. And we are going to Castellón de la Plana, which is a small aerodrome by the sea, not far from Valencia. Vamos a hacer el run-up. Brakes, strict trim, autopilot, trim for takeoff. Okay. Pre-takeoff, flap 0, visually check. Rubios, Alfa School 818 Bravo. Prop high RPM. Casarubios, tráfico Eco Charlie, Lima, Lima Hotel, cabecera de la 08, ¿algún tráfico en paso final? Casarubios, Eco Charlie 8, abandonamos en este momento por prolongación de viento de escola. Okay, so speed is alive. Engine is in the green. 70 and rotate. Hit the brakes for rate of climb. Gear up. Casarubios, tráfico, Eco Charlie, Lima, Lima Hotel, viento cruzado de la 08. Aquí solo podemos estar a los 3000 pies. ¿La ruta predefinida? No, elegimos un segundo que tengo. Izquierda, la 08, Tengo que activar mi plan de vuelo. Me he olvidado. Hola, buenos días. Soy el Eco Charlie Lima Lima Hotel. Quería activar mi plan de vuelo, por favor. Mirando a final de la Correcto. School 818 Bravo para toma y despegue. Bueno, ahora mismo. No, ya hemos despegado. Vale, muchísimas gracias. Hasta ahora. Ya está. ¿Ya está? Estamos yendo hacia el oeste. Ahora ya vamos a virar. Ahí tiene. Sí, y ahora vamos a ir hacia... Ah, vale. Ese es el... ¿Cuál? Es ahí, abajo. Hacia ahí vamos a ir, sí. No, digo, ahí están los hangares. No, están ahí. Ah. Ahí está el aeródromo. ¿Qué habilidad tiene esto, no? Espectacular. Sí, ahora vamos a subir más. Pero hay zonas controladas. Hay punto de espera 08 Casarrubios, ¿algún tráfico en base final? Ahora tenemos que bajar a los... Sin tráfico notificado ni a la vista, procedemos a despegue inmediato por pista 08 Casarrubios. Tenemos que bajar a los 3000 pies porque nos controla Madrid aquí. Ah, 3000 es lo que te permiten ese tipo de avión. No, vamos a subir a 7000. Pero en esta zona, como hay aviones comerciales, izquierda 08, School 818 Bravo. me obligan a mantener unas altitudes más bajas. Ahora hay que comunicar con Madrid. ¿Y ese tiene que estar al mismo...? Más o menos. Ok. ¿Eso qué es? La comunicación. Madrid, buenos días, el Eco Charlie Lima Lima Hotel. Eco Charlie Lima Lima Hotel, adelante. Sí, buenos días. Acabamos de despegar del Casarubios del Monte con un plan de vuelo que acabamos de activar a Castellón de la Plana, Eco Charlie Lima Lima Hotel. Alpine 13 Mike Charlie Madrid 136525, adiós. 36525, Alpha 13 Mike Charlie, bye bye. Airmanson 30 Sierra Zulu, descienda a nivel de vuelo 140. 14030 Sierra Zulu. Eco Charlie Lima Lima Hotel, le tengo en pantalla. Vamos a ver si activamos su plan de vuelo y mantenga altitudes visuales, pasillos visuales. En Madrid esta configuración norte y el QNH 1018. 1018 Eco Charlie Lima Lima Hotel. Ahora nos van a seguir ellos hasta Castellón. Para seguridad y pues si acaso hay tráfico, ¿no? Que no lo vemos aquí. Yo tengo... Lima Hotel, responda 7234. 7234 Eco Charlie Lima Lima Hotel. Here we are approaching Castellón de la Plana, descending from 7,500 feet down to 1,500. We'll call them in a minute. We are with Valencia right now, so we are descending. The wind is 040, so they are probably using 360, the runway, we'll see. And let's see if there are any parachutists
in the area. I hope Valencia tells us. They haven't told us anything yet. Día de menos. Buenos días, Airport 10904, de chef Ottawa 150 to Opera. Airport 10904, buenas, you're on radar contact, descend flight level 80. Continue chef Ottawa 80, Airport 10904. Valencia, el Eco Charlie Lima Lima Hotel. Eco Charlie Lima Lima Hotel, adelante. Si queríamos cambiar frecuencia con Castellón de la Plana, si está bien. Eco Lima Hotel, sí, puede pasar ya con ellos, adiós. Adiós, muchas gracias. Castellón de la Plana, el Eco Charlie Lima Lima Hotel, estamos a unas 14 millas al oeste, descendiendo de los 3.500 pies a 1.500 pies. Información de tráfico y pista en uso, por favor. El avión que acaba de llamar, te he copiado, pero ¿puedes repetir el indicativo? Somos el Eco Charlie Lima Lima Hotel. Eco Charlie Lima Lima Hotel, el viento aquí en Castellón es 070, 13 nudos. Así que tendría que ser, imagino, pista T6. En este momento no hay tráfico. ¿De dónde vienes? ¿Del norte o sur? Venimos del oeste. Esta es una... Copiado, pues puedes sobrevolar el campo y entrar en viento con la derecha 36. Puedes hacerlo ahora que no hay paracaidistas, no es operación normal. O bien proceder al puerto para base izquierda 36. Bueno, entonces vamos a ir por el puerto y después entrar larga final de la 36. Copiado, pues notifica acercándote al puerto, si puedes no sobrevuela el barrio, la zona habitada, y llama antes, te informaré de otro tráfico que creo que está aproximándose. Gracias. Muchas gracias, Eco Charlie Lima Lima Hotel, copiado. Copiado, vientos La Plana por algo, 14, a veces hasta 18. Copy. Nos dirigimos hacia ahí, la pista es esta, ¿no? Esta, la 36, que pone aquí, 36. Esta es la pista, ¿no? Entonces nos dijo abrir, nos abrimos y después... He dicho que no pases por las casas. Sí, pero... Sí, intentaremos estar más... No, ni Benicassin, ¿no? No hay mucho tráfico, ¿eh? Cassin está por aquí. Vamos a hacer el pre-landing check. Ponemos gear down. ¿Has puesto algo? Tren de aterrizaje. Ajá. Tenemos full prop. Gas undercarriage mixture prop. Eco Delta 3 corta, final de la 36. El Eco Charlie Lima Lima Hotel, acercándonos al puerto. Pues desde el puerto puedes virar a la izquierda final de la 36 y llama final, por favor. Hay un tráfico ahora que virará viento en cola izquierda 36. Copia, nosotros estamos ahora a los 1000 pies para una, larga final de la 36. Estación el Eco Delta 3, virando viento cruzado, derecha de la 36. ¿Para otra toma y despegue o os vais hacia el sur? No, abandonamos hacia el sur, Eco Delta 3. Vale, buen viaje. Lima Lima Hotel, corrijo, el tráfico está ahora sobre la playa, era viento por la derecha T6, pero ya abandona la zona. Copiado, nosotros estamos ya a final de la 36. Pues viento 06013 y a veces llega hasta 17-18. Copiado, Eco Charlie Lima Lima Hotel. ¿Conoces el campo? Sí, sí. Vale, pues farolas y todo eso en cuota final. Eco Delta 3, viento con la derecha de la 36 y con el tráfico a la vista no somos ya tráfico, abandonamos hacia el sur, hasta luego. Buenos días, hasta pronto. Viento. Ela.
Viento. ¿Has visto cómo nos tiraba? Sí. No, cuando estábamos bajando ya. Lima Hotel, referencia. Queremos aparcar el avión. Hay que usar el Lima Hotel. Sí, pero aeropuerto de origen. Lima Eco Mike Tango. Casarubios del Monte. Copiado. ¿Cerramos plan de vuelo? ¿Lo podéis cerrar vosotros? Si no, lo cierro yo. Sí, podemos. No hay problema, encantados. Muchísimas gracias. Ha sido una experiencia con este viento cruzado y esta pista corta. Tienes que poner la técnica. Es que tenía con el pie izquierdo a tope. He notado cuando bajábamos. Pero está estupendo. Ahora, Súper suave. pero mira el viento que hay. Mira qué Claro, si estaba mirando los kitefoot. increíble. He visto dos cosas. Había gente Viento en la cruzado, playa. pero Había gente en la playa. Hay mucho kitesurf. ¿Cuál? Estaba claro. Luego los borreguitos. ¿Vais a salir hoy? Sí, vamos a salir por la tarde con el Lima Hotel. Entonces puedes ponerlo a tu derecha en la hierba, o justo en la primera posición, junto a la rodadura. Vale, gracias. Y tampoco repostarás, ¿entiendo? Sí, no repostaremos, gracias. Vale, precaución, no creo que haya ninguna piqueta ni cazo, pero precaución por si acaso, gracias. Gracias. Parece a mí que el baño se queda... Sí. Eso corre, ¿no?